Hey, שלום עליכם טייערע חשוב'ע ידידים, אונז האלט מען דא ערב פורים, א טאג פאר תענית אסתר, און איך וויל אביסל רעדען וועגען happiness, שמחה. שמחה איז זייער א וויכטיגע זאך און אסאך מענטשן זוכן שמחה און ווילן וויסן וויאזוי מען קען באקומען שמחה, אין די חודש משנכנס אדר זאגט מען, די גמרא זאגט אז משנכנס אדר מרבין בשמחה, איז די שאלה איז וויאזוי קען מען אנקומען צו א נקודה פון happiness, שמחה, קען איך עס באקומען, קען איך מיך מאכן happy ווען איך בין צובראכן אינעווענדיג, און יא, איך דארף זיין בשמחה but איך האב פראבלעמען, איך האב זאכן וואס באדערן מיך, איך האב סטרעס, איך האב פארשידענע דאגות אדער פארשידענע זאכן וואס איך קוק אן די וועלט, איבערהויפט ס'איז דא fears און אנדערע זאכן, און so וויאזוי קען איך אנקומען number איינס צו א אמת'דיגע שמחה, און די אמת'דיגע שמחה וואס דער אייבערשטער מיינט שמחה, ביים אייבערשטן מיינט שמחה, און די צווייטע זאך איז, וואס איז די, וואס קען איך טון צו זיין מער בשמחה, איך קען מיך נעמען טאנצן, דאס הייסט שמחה? און שמחה מיין איך איז מער אין די לב, אין די אין די feeling, איך דארף זיין רואיג, happy, ישוב הדעת, וכדומה, און so אויב די גמרא זאגט אז מען דארף מרבה זיין בשמחה, איז וויאזוי קום איך אן צו די נקודה פון שמחה? און צווייטע זאך איז, וואס דארף איך אלס טון? קען איך טון עפעס וואס זאל מיר ברענגען שמחה? און so אונז וויל מיר היינט דאס cover ען. So יא, אונז זעמיר דא פורים. So אונז דארף מיר צוטיילן א מינוט. די חודש אדר איז זייער אינטערעסאנטע חודש. די חודש אדר איז א חודש וואס איז האט נישט קיין מזל. ס'איז זייער אינטערעסאנט, ס'האט נישט קיין מזל. אלע חדשים האבן מזל, דאס האט נישט קיין מזל. און וואס מיינט ס'האט נישט קיין מזל? ס'איז נישט תלוי אין עפעס אזוי ווי אנדערע חדשים, עס איז מער מזל אדער דגים. יא, וועגן דעם זאגט מען מזל אדער דגים, מ'שניידט דעם שנעכטן signs, ווייל די חודש actually איז זייער אינטערעסאנט. ס'האט, טאמער מ'דארף מעבר זיין די חודש, וואס טייטש אויב מען דארף, די חזל אין בית המקדש צייטן האט מען געדארפט מאכן איבער א חודש, איז און דא איז נאך היינט אויך אזוי, איז איבער א חודש קען געשען, געשענט נאר אין אדר, וואס טייטש מען קען נישט מאכן נאך א חודש כדי משלים צו זיין די דאס, איז נאר ווערט עס געמאכט אין אדר, וואס מיינט צו זאגן אז אין אדר איז קען מען דאפלען די חודש, מען קען מאכן נאך א חודש, יא, יעדער איינער ווייסט דאס. So וואס איז די נקודה פון אדר אז ס'איז נישטא קיין מזל, און אויכעט וואס איז די נקודה פון אדר אז מען קען ווערן בשמחה? געדענקען איז אזוי, לאמיר זאגן אז ס'איז טאקע געווען די מעשה פון פורים, אדר איז אייביג געווען א יום טוב פון משה רבינו געבוירן געווארן, יא? ס'איז געווען א אינטערעסאנטע אינטערעסאנטע חודש, אדר איז געווען א חודש פון אז ס'האט געהאט אין זיך א אור פון שמחה, so וואס איז די חודש אדר וואס איז קען ברענגען happiness פאר די מענטש, און פארוואס האט מען עס דווקא געלייגט פאר ניסן צום סוף פון די יאר, again די קאלענדער וויאזוי אונז קוקט מיר עס אן אין די חומש הייבט זיך אן ניסן די ערשטע חודש און פון דארטן גייט עס די לעצטע חודש איז אדר, און וואס גייט דא פאר? So איך וויל אביסל רעדן וועגן, פארשטייט זיך אונז גיימער אריין אין פורים, אונז גיימער אריין אין די לעכטיגע טעג פון פורים, אין די מצות היום פון פורים, און דער עולם איז happy און דער עולם איז שמח, און נאכדעם קומט נאך א טאג ארויף א טאג אראפ, און מען קומט צוריק צו די זעלבע נאטורן און די זעלבע זאך, און מען shift צוריק, און יא, איך בין נישט happy. ס'דא נאך א נקודה פון אדר, וואס דאס איז מחיית עמלק, יא, זכר, שבת זכור האט מען געליינט די פרשה פון תמחה זכר עמלק, יעצט וואס איז תמחה זכר עמלק? און פארוואס דארף מען האבן אויסמעקן יעצט עמלק אין אדר, דווקא אין אדר? און פארוואס איז יעצט די נקודה פון תמחה זכר עמלק דווקא אין אדר? וואס קען זיך נישט מאכן אין אב אדער תשרי אדער א צווייטע חודש? דער אמת איז אז אין order א מענטש, לאמיר צונעמען קודם די זאך וואס איז happiness, וואס איז שמחה, okay? ס'איז דא אפאר זאכן וואס ברענגען שמחה וואס דער אייבערשטער האט געזאגט ס'ברענגט שמחה, תורה קען ברענגען שמחה, א מצוה קען ברענגען שמחה, יעצט שמחה איז א רוחניות'דיגע זאך, שמחה איז נישט עפעס וואס ער קען עס קויפן, יא? וואס טייטש אזוי? ס'איז א געפיל פון דעם מענטש, יא, א מענטש קען האבן אסאך געלט, א מענטש קען זאגן זייער wealthy און ער איז נישט happy, און ער זוכט נאך געלט און ער איז אנגעצויגן, ער איז נישט happy. ער קען האבן אלעס גייט אים גוט, ער קען האבן א bunch הייזער און א bunch דאס, ער איז נישט happy. און דער מענטש וואס איז ווי די פרק זאגט משמח בחלקו, וואס איז וואס איז שמחה? אז ער איז happy, ער איז פשוט, ער דארף נישט האבן קיין סאך געלט, ער דארף נישט האבן קיין סאך, פשוט ער איז, ער איז happy. יעצט פון וואס איז שמחה? שמחה איז מער א inner happiness, ס'איז עפעס אין זיך וואס ער פילט complete, ער פילט פארפילט, ער פילט, זיין נשמה פילט איך בין, איך בין happy, ס'איז א happiness, ס'איז נישט איך דארף זיין happy, נישט איך דארף יעצט טאנצן, אוודאי דארף מען טאנצן, ווייל ווען א מענטש איז happy נעמט ער זיך טאנצן, אדער ווען א מענטש איז happy נעמט ער זיך זינגען און דאנקען די באשעפער, but ס'איז א full completion אין אים אז ער איז connected צו זיך, ער איז connected צו דער אייבערשטער, און ווען דאס געשענט ווערט ער happy, ער ווערט משמח. יעצט, איינע פון די וועגן אנצוקומען דארטן איז ווען ער איז fulfilled. יעצט אוודאי איז דא פארשידענע וואס חזל האבן געזאגט אז מען זאל טרינקען יין, וואס יין נעמט ער ארויס פון די נקודה פון זיך, און ער טראגט אים אריין א אנדערע space, ער טראגט אים אריין א אנדערע פלאץ, וואס ער פארגעסט פון זיינע דאגות, ער פארגעסט פון זיינע צרות, but דאס איז נאר אויף די temporarily וואס ער איז אין די מצב, יא, למשל אז ער אויסגעניכטערט ווערן, וועט ער צוריק גיין אין זיין סטרעס און ער וועט נישט האבן די fulfillment אויף די אמת'דיגע happiness אין זיך. יעצט, א מענטש קען לערנען, א מענטש קען דאווענען, ס'איז דא גענוג מענטשן וואס לערנען און דאווענען, but ס'פעלט אין זיי די שמחת החיים, ס'פעלט אין זיי די פארוואס, ווייל ער איז נישט connected מיט זיין נשמה, ער איז נישט connected מיט זיך, ער איז נישט connected מיט דעם אור פון דער אייבערשטער וואס איז די אור השם וואס איז ברענט אין אים, וואס ער איז אין אים. און so שמחה איז א fulfillment, א fulfillment פון אור השם וואס דער אייבערשטער רוהט אין אים און ער שפירט גאט אין אים און ער איז רואיג מיט מיט זיך, ער איז רואיג און ער trust די אייבערשטער, ער האט בטחון די אייבערשטער, ער האט אמונה די אייבערשטער, ער לערנט, ער דאווענט, ער fulfill ט זיך, יעצט א פרוי למשל אדער איינער וואס האט נישט קיין חשק צו לערנען, ער פשוט טוט מצוות און מעשים טובים, ער געבט צדקה, ער העלפט ארויס מענטשן, עס איז דא אנדערע fulfillments וואס א מענטש קען טון, but ווען א מענטש איז ליידיג, וואס טייטש, א מענטש האט א חלק אלוקי ממעל, און ער האט א vessel וואס דאס איז די גוף, און די נשמה וויל, און ער קען אים נישט fulfill ן, ער fulfill ט אים נישט מיט זיינע מצוות, אדער ער טוט עבירות, און וואס איז וואס איז וואס עס שטערט אים, למשל איינער קען טון מצוות but ער טוט עבירות, איז דאס טוט אים די negative און די positive, therefore וואס געשענט איז, ער קען זיך נישט fulfill ן, ער קען נישט אנפילן זיך, זיין נשמה פילט empty, פילט דארשטעריג, ער פילט הונגעריג, ער פילט נישט ער איז דא. און so, איינע פון די זאכן איז, אז ער זאל זיך אנפילן איז צדקה, אהבת חברים, compassion צו אנדערע מענטשן, רחמנות, פארשידענע אנדערע זאכן, תורה, עסן א גוטע סעודה, און so וואס דער אייבערשטער האט געבעטן פון אונז איז, אין די טעג אז דו ווילסט ווערן בשמחה, אז דו ווילסט אנקומען צו א נקודה פון שמחה איז, דו מוזט קודם אויסמעקן עמלק, דו מוזט אים אויסמעקן, יעצט וואו איז ער? האסט דא מצות דאורייתא פון אויסמעקן עמלק, אונז ווייסט מען קלאר אז עמלק איז דא און ווער עס איז דארף מען אים אויסהרג'ענען, but אונז ווייסט מען נישט, יא? but ווי איז ער? ווער איז ער? ער איז אין דיר, ער איז, ער וואוינט אין אונז. וואס איז דער עמלק? עמלק איז, ער זאגט ספק, יא, ספק, ער מאכט דיך קאלט, ער מאכט דיך ספק. וואס מיינט ספק? ספק מיינט די unknown, די unknown. וואס מיינט דאס? איין מינוט, איך בין יא גוט, צו איך בין נישט גוט? וויאזוי קען איך זיין נענטער צום באשעפער? איך האב דאך געזינדיגט אזויפיל, וויאזוי בין איך, וויאזוי קען איך בכלל זיין happy, ווייל איך האב דאך געזינדיגט? וויאזוי קען איך בכלל האבן א connection צום באשעפער? דער אייבערשטער קען מיך? וואו איז ער? איך זע אים נישט. און אויב איך זע אים יא, איז פארוואס געשען דאס און דאס צו מיר? ער האט קשיות, ער איז confused, ער איז נישט דא. ער איז נישט present מיט זיך, ער איז נישט איינס מיט זיך, ער איז נישט איינס מיט מיט זיין חלק אלוקי, און דערפאר די יצר הרע, דער עמלק וואס דרייט אין קאפ מיט אים איז ספק, זאגן אים, צוקלאפן אים, מאכן אים ער איז גארנישט נישט, אז יא, ווער ווער וואס איז שוין זיין מיט דיר, וועט, דאס איז אלעס א part פון עמלק. יעצט, אויב דו האסט די אלע זאכן, ווי קענסטו אנקומען צו שמחה? ווי קען מען אנקומען צו א אור פון שמחה ווען דו ווערסט אייביג צוקלאפט, און דו ווערסט אייביג און דו פילסט אייביג איך בין נישט worthy, איך בין נישט ראוי צו צו לערנען, צו דאווענען, צו דינען דעם באשעפער, אדער איך בין שוין anyway פארפאלן, איך קען נישט anyway תשובה טון, איך try שוין אזויפיל מאל מיינע habits וואס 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 block ען מיך, איך פאל אדורך יעדע פאר מינוט און און יעדע פאר טעג און יעדע פאר חדשים און איך try און איך שטעל מיך אויף נאכאמאל און נאכאמאל און ס'רוקט זיך נישט, אלע דיינע habits. דאס איז עמלק. עמלק איז צו מאכן דיך פילן unworthy, מאכן דיך פילן ווי דו גייסט נערגעץ קיינמאל נישט אנקומען, און דערפאר פילסטו נישט happy, און דערפאר וואס געשענט איז, פילסטו נישט fulfilled, אפילו ווען דו טוסט יא מצוות, אפילו ווען דו טוסט יא דיינע חלקים וואס דו קענסט טון, דו פילסט נישט fulfilled, ווייל דו leak סט עס ארויס, ווייל ער עפנט דיך, ער צוקנאקט דיך, ער מאכט מיט דיר אזוי ווי א גלעזל וואסער, און ער מאכט א לאך אין די וואסער, אין די גלעזל, און ס' leak ט ארויס די גאנצע וואסער. ער מאכט פול מיט cracks אין דיין vessel, אין דיין body, אין דיין אין דיין דאס, און אפילו ווען טוסט יא תורות און מצוות, דו ביסט נישט focused אויף דארטן, יא, לאמיר זאגן איינער טוט א certain זאך, און ס'קומט איינמאל א דורכפאל, און שוין, that's it. וואס געשענט יעצט? יעצט געשענט אז basically finished. מיין גאנצע זאך איז over און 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 ער צוקנאקט דיך און ער צומאלט דיך. so די ערשטע זאך זאגט דער אייבערשטער, דו ווילסט פילן שמחת החיים, דו ווילסט האבן א אמת'דיגע happiness, stop! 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 דער עמלק וואס איז אין דיר, וואס זאגט דיך א גאנצע צייט, דו ביסט גארנישט נישט ווערד, דו וועסט קיינמאל נישט זיין פון דיר עפעס, דו ביסט נאכאמאל אדורכגעפאלן, און דו פאלסט נאכאמאל אדורך, און וויפיל מאל דו האסט דיך מקבל געווען, דו רוקסט דיך נישט, דאס איז דער עמלק, קודם דארפסטו אים אויסמעקן, אויסמעקן? ווי איז דעם אויסמעקן? אין זיך, אין דיין mind, אין דיין body, מעק אים אויס אין דיר. דו דארפסט אים אויסמעקן. אויסמעקן מיינט, דו זאלסט וויסן איין זאך, איך בין א חלק אלוקי ממעל, און דער אייבערשטער האט מיך ליב, no matter what. וואס איך דארף יא טון איז, תשובה טון, און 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 care נעמען פון מיר, און זיין ערליך, און פיין און וואויל, but נישט האבן די negative thoughts, נישט האבן די איך קען נישט, איך ווייס נישט, איך גיי שוין נישט קענען ארבעטן, וואס דאס צוקנאקט א מענטש, דאס לייגט אריין אין עצבות א מענטש, דאס איז exactly עצבות קרירות פון דער עמלק, so דאס איז די ערשטע זאך. די ערשטע זאך דארפסטו וויסן און חזר'ן אין דיין קאפ, איך בין הייליג, איך בין גוט, איך בין worthy, דער אייבערשטער האט מיך ליב, ווייל איך בין גוט, ווייל איך בין א חלק אלוקי ממעל, איך טו מצוות, איך דאווען, איך לערן, איך בין ערליך, איך בין א part פון כלל ישראל, יא, ביסט א part פון כלל ישראל, simple, נעם איין זאך, איך בין א part פון כלל ישראל, וועגן דעם געבט מען שלח מנות, וואס געבט מען שלח מנות, וואס געבט מען מתנות לאביונים, מען געבט איז, לאמיר זאגן whatever איך בין, but איך בין א part פון כלל ישראל, איך געב מתנות לאביונים, איך געב שלח מנות, איך האב מיך ליב איין איד מיטן צווייטן איד, דאס איז וואס דער עמלק וויל זאגן אז דו ביסט נישט, but just simple, מאך עס זייער simple, איך בין א part פון כלל ישראל, איך בין א חלק פון דער כלל ישראל, און איך העלף שטיין תחית המתים, משיח וועט קומען, איך וועל זיין א part פון אים, יא. ווען דו הייבסט אן צו גיין אין small קלייניקייטן און זאגן אז איך בין גוט און איך בין ערליך און אוועקנעמען די ספק און אוועקנעמען דער עמלק וואס דרייט זיך דיר אין קאפ און זיך מחזק זיין און זאגן הייבט זיך אן צו בויען א שמחה. פארוואס? ווייל איך קען בויען שמחה מער, איך קען זאגן so די ערשטע זאך וואס דו דארפסט טון איז אוועקנעמען די עמלק, אוועקנעמען די קרירות, אוועקנעמען די קאלטקייט אין דיר, אוועקנעמען די ספק, אוועקנעמען די איך בין נישט גוט, אריינבויען אז איך בין יא גוט, איך בין יא הייליג, איך בין יא ערליך, איך בין יא וואויל, און דער אייבערשטער האט מיך יא ליב, און דער אייבערשטער וועט מיך ארויסנעמען פון מיין מצב. ס'איז נישט די חילוק צו אין רוחניות אין גשמיות אין anything, אין מיין שלום בית, אין מיינע רפואה זאכן, צו מיין שידוכים זאכן, just גיי אריין אין דיר, און די ערשטע איז זכר תמחה זכר עמלק, ארויסנעמען דער עמלק וואס רעדט מיך איין און זאגט מיך כסדר איך בין נישט גוט. איינמאל דו נעמסט ארויס דאס, קענסטו אנפילן דיין vessel מיט שמחת החיים, קענסט אנפילן דיין vessel און זאגן אז איך בין גוט. און איך בין ערליך, און דער אייבערשטער האט מיך ליב, און איך קען טון מצוות פון צדקה, און איך קען געבן מתנות לאביונים, איך קען געבן שלח מנות, און איך קען זיצן מיט א סעודה און עסן א געשמאקע עסן, ווייל די גאנצע נקודה פון פורים איז מתקן זיין די עסן אזוי ווי אונז אונז נישט אריינגיין יעצט but דאס איז געווען די חטא וואס די גמרא זאגט אז אידן האבן געגעסן בסעודת אחשורוש, און so נעמען ווי אלס מענטשן און צוזאם נעמען א אחווה ורעות טאנצן מיטן עולם, ווען דו הרג'סט דער עמלק, דו נעמסט אים ארויס, automatically וואס געשען דעמאלטס איז, הייבט זיך אן צו פילן א fulfillment, הייבט זיך אן צו פילן א שמחת החיים, א רואיגקייט, איך קען לעבן מיט מיר, איך קען זיין present מיט מיר, איך קען זיין present מיט דער אייבערשטער. און so, פאר די פורים, just גיי simple, איך בין ערליך, איך בין גוט, און די אלע זאכן וואס קומט אריין negative thoughts, דאס איז די יצר הרע, דאס איז דער עמלק. און as soon as דו נעמסט אים ארויס אין א מח, as soon as דעם הייבסטו אן צו פילן happiness, און ס'הייבסט אן צו פילן hope, און ס'הייבסט אן צו פילן שמחת החיים. און דאס וואס געשענט פורים, פורים איז אדר איז א זמן מסוגל, די טעג איז מסוגל, וויבאלד ס'איז נישטא קיין מזל specifically פאר איין זאך, ס'איז מסוגל'דיגע זמנים, יא, צו פילן happy, צו זיין happy, צו אריינגיין אין happiness, צו פילן אין די הארץ א לויטערנעס פון happiness, fulfillment, און וויאזוי ווערסטו fulfilled? אבער אויב דו טוסט מצוות און מעשים טובים א גאנצע צייט, לאמיר זאגן א מענטש טוט מצוות און מעשים טובים, און ס'קומט איין דורכפאל, וואס געשענט? און דו ווערסט צוקלאפט, דאס וואס די יצר הרע וויל, און וואס געשענט דעמאלטס? איז דיין fulfillment ווערט אינגאנצן אויס, דו פילסט נישט happy, ווייל איך בין דאך צוקלאפט געווארן, איך בין דאך אדורכגעפאלן. just די opposite. טראכטן א גאנצע צייט אין זיך אז איך טו מצוות און מעשים טובים, און אפילו איך טו נישט קיין סך מצוות און מעשים טובים, איך בין א פשוט'ע איד, איך בין א part פון כלל ישראל, יא, קיבלי וקיבלי היהודים, וואס האט מרדכי, וואס האט המן הרשע געזאגט? מרדכי היהודי, מרדכי דער איד, it's all about that, דו ביסט א חלק פון כלל ישראל, דו ביסט א איד, און וועגן דעם קומט מען טאנצן צוזאמען, מען קומט געבן שלח מנות איינעם דעם צווייטן, מען העלפט זיך ארויס איינעם דעם צווייטן, פשוט וועגן דעם. דאס וועט דיך עפענען דיין fulfillment, דאס וועט דיך געבן חיות פון דיין נשמה, וועסט קענען זיין מער happiness, און וועסט קענען האבן א פרישע אור פון שמחה. but די ערשטע זאך איז, מען מוז ארויסנעמען דער עמלק וואס ער רעדט דיך א גאנצע צייט איינרעדעניש פון negativity, אז איך בין נישט גוט און מיין דורכפאל איז א דורכפאל און איך קען נישט קענען תשובה טון וכדומה. just stop! stop! גיי ארויס פון דעם, נעם עס ארויס, און גיי צוריק אריין, יא גיי אריין אין א אור פון שמחה, דאס האט אמאל המן געזאגט פאר אחשורוש, וואס טוען זיי דארטן, דא זענען זיי busy מיט די אלע מצוות האסט אויסגערעכנט, פונקט פארקערט, אריינגיין אין די אור פון שמחה, אריינגיין פון די אור, ווייל דאס איז די טעג פון שמחה, און דער אייבערשטער וויל זאלסט עס טון דווקא אין אדר, ווייל דאס זאל זיין הכנה פאר פסח, הכנה פאר די הייליגע לעכטיגע טעג. יעצט, אונז זעמיר אין די הייליגסטע לעכטיגסטע טעג פון פורים, און פורים איז א ארט וואס דו קענסט, אויב דו ווילסט און דו ארבעטסט אויף די נקודה, אויף דיין negative thoughts און די negative patterns, קענסטו אנקומען פון א נקודה פון fulfillment פון שמחה, ווייל ס'איז די זמן מסוגל פאר דעם. זאל דער אייבערשטער העלפן אז זאלסט קענען פילן, זאלסט קענען שפירן דער אור פון שמחה און תענוג פון שמחה, דורך דעם וואס דו וועסט realize ן און awareness אויף דיין עמלק וואס איז אין דיר, וואס רעדט דיך כסדר איין אין דיין subconscious mind, אין דיין conscious mind, אז דו ביסט נישט גוט, און דו גייסט קיינמאל גארנישט נישט געשען מיט דיר, דו קענסט דיך anyway נישט רוקן אין דיין לעבן, זעסט וויפיל מאל דו שוין געטרייט, וויפיל מאל שוין געגאנגען פאר help, דו גייסט דיך נישט רוקן, דער איז דער מאל, הייב אן ארויסצונעמען דאס, און אדרבה, יעדעס מאל ס'קומט אן אזא thought, זאג cancel, out, און איך וויל יא, אדרבה, איך קען מיך דווקא צוריק שטעלן, און דווקא, דאס איז א part פון אידישקייט, דאס איז דער נקודת פון תורת הבעל שם אידישקייט, אידישקייט איז, איך קען ווייטער צוריק אויפהייבן זיך, איך קען ווייטער צוריק גיין, איך קען, איך בין יא, פארוואס? ווייל איך בין א part פון כלל ישראל. ס'איז א פרייליכע לעכטיגע יום טוב, יעדער איינער זאל קענען פילן א טעם אין דעם יום טוב, א שמחה'דיגע טעם, פילן די אור פון שמחה. יעצט אויב דו פילסט אז דו דארפסט זיין happy, און יא, but דו רוקסט דיך נישט אין happiness, האסט געטרייט שוין די אלע זאכן, עפען אויף music, עפען אויף עפעס exciting, גיי צו איינעם, זאל דיר אריינשיינען א אור פון שמחה, ווי דו פילסט מער motivation, but אז דו וועסט ארבעטן אויף די נקודות, דער אייבערשטער וועט העלפן אז דו קענען שפירן א אור פון שמחה. פרייליכע יום טוב.